Pájaro, no ty spájery šipě. Ano. Možný moment. Ty sama mě. Pájaro, ty spájery šipě. Pájaro, ty sama mě. Pájaro, ty sama mě. Pájaro, ty sama mě. Pájaro, ty spájery šipě. Pájaro. Pájan, jsi se dát zíkej sprout. Pájan, ty sama mě. Pájan, ty spájery šipě. Pájan, ty sama mě. Pájan, ty spájery šipě. Pájan, dein Heizgebot. Komm jetzt hin! Ja, ich muss jetzt auch was sagen, oder? Ja. Also wir fahren jetzt über die bayerische Grenze. Zum allerletzten Mal und bleiben dann in Bayern, bis wir wieder daheim sind. Jawohl! Jawohl.